bata Jumolo Mahita Marende Sian Wedeta nomor 650 ayat sada sahat rodi ayat 2. Puji hami maho Tuhan nabasa namar holongi rohani hami na mga ramoti doho padimun-dimun golunami marhahi paso saha rodi tikyon jala dilihoko di hami patikian laho mamuji ho Tuhan songoninang manangimon katam say sordani ma rolanami sudi parumulan sia songoninang ina Naomi asabuhi Tuhan takas waktu si hami hatam jala mangunuh hami nomor pulau moniroham marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami say tangi hormat tangiang nami amin. Amanginang parpungu lansia songoninang ina Naomi hatani di bata songon si pausa-pausoron ni rohatta ima takas tarsurat di Galatia tolu ayat 20 sahat odi ayat 20 sia hujaha madihita songonon mahatana aisa luhut dohamu anak di bata marhite-hite hapor seau di Yesus Kristus ai Kristus ido di paruloson hamu sude hamu nau tardidi tu bagasan Kristus dang mardia ibardisi Yahudi manang kuri hatoban manang anak mata bawa manang parupuan aisada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus alai angko Kristus napuna hamu pinopar ni Abraham dohamu atong jala panean mangihuton baga-bagai ima sahatna. Amanginang parpumulan sia dohotina Naomi tutu di partikianon adong do biar di rohata di akana masa di humalia kita di tengah-tengah di bangsota alai tumpe ragam akana masa nama baik kita mabiar di tengah-tengah ni situasi i naik toktong sunggul rohata mamuji di bata jala manangi hatana uhut martania kita di bagasan turpuk di partikianon naik ditogi odo kita lau marnida semudia do sadani akka naporsea
sada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Ido jauh-jauh kita di bagasan partikianon. Songon halak Kristen hitanuai songoni nang nama sahati hai di Huria Galatia. Molo jujur kita jujur do hita songon halak Kristen na perjului songon dia mai ima dangsai marsitutu hita di bagasan hapor seota. Molo taida tajaha di ayat sada di pitutulwon disungguli si Paulus songon halak na Porsea songon naung majalo Kristus di muluna halak Galatia dipaingok na sida hamu halak Galatia pola didok naso marroha ise madormai hamu nina puasa pola didok songoni tentu sahali adong kekhawatiran adong pangalako naso obar kuno ni rohani di batal di tengah-tengah nih halak Galatia pola didok si Paulus HP nu ngatakas sona di gobarhon di ida matamuna di ida nasida Yesus Kristus nakarsilami molo takas di ambon molo takas di haporsiai Yesus Kristus nakarsila namate humoko kita jolba pardosa na peluang kita sian nasa ihot-ihot ni dosa tentu sahali haporsiaon si songoni pangatusion si songoni manobu galup akan haporsea maka ngungkol lomoni rohani di bata HP hati hai dan apa takas pangalaho na obar lomoni rohani di bata hidup bayan na idong si Paulus say hirana somar rohano hamu say hirana adong madormai hamu labatan na ada sesuatu kekuatan na mempengaruhi nasida gabe hirasoni imo nasida be Yesus Kristus naung paluahon nasida hapi nunga dilihon di bata marhiti-hiti Yesus Kristus todina akan aporsea asa marhiti-hiti todi di bata saita akan aporsea mangulahon lomoni rohani di bata unang magupo haporsea nasida naung bilehon Yesus Kristus nunga dipatongon todi tu akan aporsea asa mangulu di bagasan haporsiao jala marhiti-hiti haporsiao ini dijujur di bata haluao dohot hati koran di pasahat kita songon natu si Abraham ay marhiti-hiti haporsiao do si Abraham dijujur di bata di ida haporsiao nay songon gabe hati koran iman haporsiao dalam hati koran dipatupa di bata marhiti-hiti Yesus Kristus natarsila malua hita sian nasa dosa malua hita sian nasa hagugoon ni dosa nama mingkoti hita nama baik kita gabidang bebas merdeka mengului Tuhan jalan mulu dilihon pe patik naku kita gabilang tamo tuma marhiti-hiti to di parbadia patiki dihita dilihon lako manugno kita gabilang tamo tuma hinarikot ni Yesus Kristus na balwa kita parutungan bulon dilihon di mata marhiti-hiti Yesus Kristus di bagasan asi ni rohana lam taboto haluaon na pinarani ni Yesus Kristus gabe lam tudengkan nama hita mangulahon lobo ni rohani di bata termasuk mangului patik ni di bata amanginang sudah kita perkumulan sia sawalinang perkumulan naon diturpukta laking macetak kasdo tabidi dipabuat kita marhiti-hiti hatani di mata
naik kita sudah takas batari dahon haluau nau tajali alani adong dulu naik taida ditumpuk tahun pabuahon sada kita saluhutna di bagasan Yesus Kristus. So dia mah hasadaun disaluhut akan aposea di bagasan Yesus Kristus. Parjolo didok sude kita anak ni dibata marhite-hite aposea. Sude kita anak ni dibata marhite-hite aposea di Kristus Yesus. Dada marhite-hite akka ulau na dingga daw. Alay marhite-hite aposea di Kristus Yesus sada kita sude gabe anak ni dibata. Amangina anak ni dibata. Ha anakon natajalo marhite-hite Yesus Kristus. Sudi akan aposea gabe anak ni dibata. Tumpe marasing-asing margata. Tumpe marasing-asing keadaan sosial ekonomita, tupe meragam hadiriota karakter tak berbeda-beda sudena. Yang aduk kita nasarupa bukan, alai sadar kita sudah gabe anak ni debata. Ha anak kota gabe anak ni debata kita dibaik debata ima bulan marhite-hite Yesus Kristus. Namate mokok kita dihau bidasina. Tupe meragam-ragam perbedaan tak. Adong na murah, adong na kubus, adong na berpendidikan tinggi, adong na sekolah berpendidikan na tipu. Alai keberagaman tasi somoni dan gabe mabaik kita lebih hebat dari sesama kita. Alanya alanunga kita sadar gabe anak ni dibata gabe margani Kristus sadar anak ni dibata tidak status sosial na menentukan anak ni dibata kita menang dan habujot mabaik gabe anak ni dibata kita daw alay marhite-hite hapor seaw di bagasan Yesus Kristus. Ganup halak na posea di Yesus Kristus gabe anak ni dibata asa parjupangat ta ditonga-tonga ni Huria parjupangan alani Yesus Kristus dang alani parmargao dang alani akka pertuturan dang alani keberadaan ta nabuy mapay manang dia nabuy tabay di tonga-tonga ni Huria daw alani Yesus Kristus marhite-hite hapor siaw ini sada kita sudah gabe anak ni dibata sudah kita anak ni dibata napa dua ho di pabua ditumpuk tau sada kita sudah di bagasan Yesus Kristus ima Kristus di paruloson tuhita Kristus Yesus dikenakan kepada kita kalau didok dison di paruloson isarana apalagi kita halak mata sudedo kita moto ahanagin warna ulos jala marhite-hite turukon di babuat kita Kristus di baruloson tuhita molo diada ta ulos ni hula-hula asing do ulos ni bulu masih buat ragam nabi jala ulosi molo taat si di parada ta babuahon tingkat perbedaan ni kalau nunga marbuku Indonesia dona nunga marhela marbuku tentu asing do ulus na dipakena molo Jepang akka baradata alai di jolo ni debata di tonga-tonga ni parsauran ni akka naposea songon anak ni debata namar hiti-hiti Yesus Kristus Kristus Yesus di barulos tuhita Kristus Yesus dikenakan kepada kita tanah mulut tabain di sarana na berbaju-baju baju-baju tasudina baju-baju Kristus dibungkus di bagasan mudarni Yesus Kristus diasihi dihaholongi diiasi hita marhit
marhite-hite mudarna nabadiai. Asa ala Kristus diparulos soto kita, marhite-hite mudarna nabadia, marhite-hite padidion nau tajalo, dang mardiai berde, macetakas dido. Dang mardiai berde si goreng manang jahudi, anak mata manang hatoban, bawa dohot burbur, sadar saluhutna di bagasan Yesus Kristus. Kristus Yesus diparulos soto kita. Gabi sada mahita saluhutna dang mardia ibar. Macek di situ tuh molo tarajumi amangina sude nahita Kristus Yesus diparulos soto kita. Marhite-hite dipaingot dang mardia ibar. Tidak ada perbedaan di tengah-tengah ni permulota, di tengah-tengah ni permuriota so anak-anak usia di joloni di mata. Molo Kristus Yesus diparulos soto kita marlapatan dui rohatta, pikirata, hadiriota, parangita, sudung ni rohatta, kecenderungan hati kita selalu patuduhon sama dia Kristus Yesus di tengah-tengah ni mulutna. Dang daube hadiriota sama nak-anak usea sian Yesus Kristus. Kristus Yesus mangolongi roha, kita pe mangolongi roha. Kristus Yesus mamere kita dang mardia ibar, kita pe maradok podongata unang be adong na mardia ibar. Tidak lagi membuat pembeda-bedakan. Dang adong be diskriminasi. Molo dihita halak bata, adong hata nama dopak marmeme anak, dopak marmeme buru. Jadi sikap cara kita memandang anak kota bawa dua buru-buru dang mardia ibar. Sadar di bagasan Yesus Kristus. Rap arga dohita. Rap dihahulungi di mata. Kristus diparulos soto kita. Tu bawa, tu buru-buru. Tu napogos, tu namora. Tu halak gorik, doho tu halak jahudi. Kepada semua orang yang percaya. Tu anak mata, doho tu hatobat dang mardia ibar di bagasan Yesus Kristus. Kristus Yesus diparulos omatorus baju-baju tak. Kristus Yesus gabe perlengkapan di kita madalani kuluta siga nupari jala sogot molomulak kita tu Yesus Kristus. Kristus Yesus diparulos kita. Ido naik takas yang otak molotado dia detai mana tarbuana lo bisian losi. Naik tayo ti amangina kita sudah permulaan sia Kristus Yesus diparuloson imatorus nama buku sita madalani sudena perdalanan di mulutau sahat rodi saliling ni lilingna asam mulu mangulu manang mate hita Kristus Yesus di bagasan ibana mahita ulos na tabuan ima ulos nasian Kristus Yesus mudarna nabadiay nau makokok pita. Ima napadua, napatuluhon. Dipabuha dituputaw, dipasungkul waktu kita. Ganup halak akan naposea, panean doi di baga-baga ni Tuhani. Manean hanguluan, manean haluaon. Jalai dibuka samari, jala dipasikok, di ari sobut. Ala naung gabe anak kon mahita. So anak kon ni Kristus kita sude marpangalaho takas so pangalaho ni Kristus unang daw anak kon siang amanah. So dia amata bapak kita seperti itulah kita hidup. Anak-anak tidak berbeda dari bapaknya. Mulak anak ini matahita marpangalaho mahita songon debata nata kapusiai nata saupa jala tahingot Kristus di paruloson gabe panian mahita di baga-baga taruli hanguluan saliling
jala panean di baga-baga midimata. Amin. Parkugo mahita lao maulawan pertanyaan kita. Tuhan mulai tiong kami Tuhan pilih opodo partikian na uli ni kami manangihon hata disungguliho kami ang kaanak ko mo kami sa na jala di panusokodo Kristus Tuhan dohot panean di baga-baga di haluawon na pinaradit. Ali Tuhan nami jala di bata nami say ima ulimot tani tok-tok lumobi di partikian na maulong asa ho Tuhan nami jala di bata nami tok-tok niat di rohanan kuboto kami Tuhan makahulungi dengan nami ala anak ko Tuhan songoko Tuhan nami aman nami parholong oha naik kami pe Tuhan gabi parholong oha songoko Tuhan Kristus na makahulungi nami lumobi Tuhan di parusoko Kristus Tuhan asa marhiti-hiti Kristus Yesus Tuhan nami say tarpatu pahami Tuhan ang kanauli na dinggan maradok pondongan nami jolma unangadok Tuhan maribar-ribar pangalahon may kami maradok pondongan nami unangadok Tuhan pangalahon na diskriminati dito matungan ni ulo nami soon halang aposya asi maruhami kami Tuhan say pataw mahami makanguluhon hatam na badiyay Wimot kami Tuhan ditikyo na kadungan nami na dibagasan hamaolon kala ni pandemi ikon isolasi na sida saya si marohang Tuhan limo madina sida haguguon doon pahipason lumubi Tuhan akan dirawat di rumah sakit tatak mana sida Tuhan jalan rupi lewon haguguon songod dia pe Tuhan hamaolon na niya rupan niya kadungan nami na marsahin oma Tuhan na pamanakon pasu-pasu Tuhan nangaka pangubati para medis dokter di rumah sakit lehon dinasida Tuhan kubo lehon dinasida Tuhan hapon siyaon na marsigat tuho asa marhite-hite parsigat tuho nasida tuho diulahon nasida ulaw nasida lahong mangrupya ka na marsahin ramotis Tuhan sa lutna songoni nang bangso doon negara namin Tuhan masahat kami matangan lehon madihani sudi na habubuon melewati masa-masa na maulog asa tumbuhi kami Tuhan lam malo lam jamot di hahipason kuboto kami Tuhan makahulungi diri namin nang makahulungi dungan nami jolma asi maruham di kami Tuhan tatap mahami sa lutna songoni nang akayanakon iparpumulan siya di bagasan lingguman ni asini rohama lehon hagugon dohot hahipason tuak kaparpumulan siya ng ina Naomi asa tongtong marsi ohot di bagasan kolong ni roham pauliate madiho kali Jesus Kristus Tuhan nami say tanihon ma kangiang nami amen. Marete kita jala tapasahat tapapulik persembahan ta sian UED nomor 715.
kediaman nami na di Banua Ginjang, saya pinabadia maguar, saya Maharaja, saya saud malungo di rohaki di Banua Tomau Sona di Banua Ginjang, lewat matuhan isadarion anguluan siap hari, saya sama dosa nami sama panesa nami di dosa nidungan namar dosa Tuhan, na kami tugiut pangujunan, palua mahami sian pangaku, ay hodo na kuna harajau, dot habubukon, ro dihasangapon saliling ni Amin. Asi di rohani Tuhan Yesus Kristus dot tolong di rohani di mata ama dot parsauran itu di parbadiama nama dongani aku saluna. Amin. Horas madihita sude salam sehat ma dihita.